goedemorgen, goedemiddag. Met baro met takori na nefa tata obia garo konfo. Chima fuchima kaba fu kaba baro di ini wambigis madalon tu. Sisa nga brada me baro odipo de. Sorry voor dat ki Akomfo na wisani ano siki. Maar mim go doa Sani. Nunu de nanga vrouw. En usab if mina acha vrouw kot mineki. Da mi afu go do samim go do nanga vrouw tide. Mi vergeet immers betekent sinds 1 2 geleden, maar ik was een beetje vergeten. Maar vandaag ki Akomfo na wisani. Mi want tegen santaki a radiostation Akomfo na wisani. Is om te beluisteren op Listen to My Radio. 24 uur en mi kentje wel Sani en dat ook kan genieten voor de pokoe sami abi dat tapa a radiostation at de 24 uur te beluisteren. If you look op de website mi to Akomfo na wisani dat ook kan si a radiostation een link voor go tapa radiostation voor Archie Mabransisa. Geen Akomfo na wisani vandaag. Vandaag is zo dina de baga. Misschien nog sabi. De February 11. 2024. Branasisa geen Akomfo na wisani tide wegens mi gwena nga pro na wan tanteving en if we no go o de wan bigisani en if mi no go nga pro o de wan bigisani mi. Eerst en door dat ik Akomfo na wisani maar ik denk ik kom door de week met het programma. Minusap lati mo kan een programma door de week. Abiki disi say kong. Minusap olati maar ik ga livestreamen voor toch voor een programma tapu YouTube, Facebook, mi denki kan dit Tamara bezig mi doen dat ja mensen. Maar mensen, alle de uno sami mus bel anga contact uno mi kisu het bericht en mi bel uno o aptien patiëntie eten mi, maar ik ga bellen mensen. Mensen, met dat kwam odi, want sweetie zonde bakken na want sweetie neti po deb. Sorry, geen Akomfo na wisani weer vandaag mensen. Sorry voor dat, maar mijn vier boem, mijn vier sweetie. Maar wegens omstandigheden daarom in mijn ABBA programma. Want mi ook weer, nono de me ook weer. Mogen rij ongeveer 3 uur lang. Go na hier traf sta 2 foto, moest no 1 foto, moest sta New Jersey, no mi New Jersey, moest sta New York, go abra in Connecticut. Ja. Abo mensen, we taki. Brasa, lobby, sweetie.